1/2 финала. Доконушкин Альберт, Саха-Якутия, Дондогу Сандаков, Забайкальский край. Балл, ещё предупреждение, балл. Стоп, стоп, стоп. Начали. Чувствуете, что одержал